Collacies, collacios, güei no ye cola bici, sino andando. Toi na ruta del Cares, mirai. Qué cosa más guapa per equí, tola ruta del Cares que voi facer nel día de güei. A ver si vos presta, déxovos con dalgunes imáxenes. Mirai qué guapa la ruta del Cares. Perguapa, mirai, y el río Cares se sienta ahí abaxo. Mirai qué llugar más guapu, la ruta del Cares. Sigo p'alantre, que ta perguapa esta ruta del Cares. Quédame un poquitín pa llegar a Caín. Ta agora, ta agora. Collacios, collacies, equí remato, bueno, toi rematando ya la ruta del Cares, mirai, pa ahí pa atrás, qué guapa la ruta del Cares que toi faciendo y perguapa, munchos kilómetros, casi 30, pero una ruta perguapa. Déxovos con imáxenes, afayaréme a que vos prestara esta nueva ruta, nesti casu andando. Tai sollertes a les mios redes, que voi dir espublizando más rutes. Venga, ta llueu, ta llueu.